banchanire baikire nyumba mwisuga mamiye omongwano yorore kandire correspond bena gukora kiriesuga mamiye tagete na guikirania magania yonse esuga mamiye ya motabiri hapa apatoke mtu you're here to stay ngio tagete enibo tagete enibo yeye 50,000 kila siku nakupa mimi nakupa na si siri chakula emeidi yeye korosi ndagira ende yonsi ndio tagetolie ngio tagete ngina ndo tagete esuti yote kumekere very smart esuti minyoka alia lete suti suti ndizo hizi iko nini ungwaro lia kabera alia akebe familia yake familia yake kaja kuhangaika bana bakorere nchara nyina ngote mara kuminyoka analia kuligia agacha gateba ki ya tinkole merli gwetania goikandikio mungwano yo musajo ya sagichite kagenda akanyore tip musajo ugara montaka mo bisi montaka momonyerera musajo ugara sigete musubati yakanyerera kaninere ngora kagenda magungura nababwate ngese omoyo anyubegeta sigete omoyo begeta sigete wanginyo iri ngesero to karosina bongo tulengesero ugotura tulengesero akagenda agaikaria katebu nyomba getegenda gakongonte geita akaigolirwa igolita ngani monya nyimbo gosomo sigari ogeita okorera mamocho yoko moigolera tara manya tati tikumanya ngwe igolera no manyeti oiguye oria kanda straight akanyore midi no ele kumwoli mami sasa poa sana mimi ni rafiki sana wa mdosi wako yeye ndiye amenipigia simu sasa hivi akaniambia nije akaniambia nije na amesema ukikuja okonyole midi ziko akorete direct bake room ngotoka midi no molibwa akamoira direct pakase balenga bangwana bali babere eshuga mami no mongwana we baikaranse ngora tu bako na kwegoki mongwana yo chigoligereria obe no mungione agakenda agasusa eshuga mami elima temanyeti ya kumilioni ningochira kaga chikumuri ngayaeta paka ikira uko chikuligereria musacho ya kanyo musacho uri kai girane kialio yo musubate lya kabwajo kaliwa kama tabia ayo mokunguyo abamoroge to mokunguyo chitinda ketibo chinga na kyugo sieke romo sacho na igiga ndagira timbwati obwancha niyo tagete gosene chibesa ino musacho yakobole musacho yatakwa ndingana na elimu musacho lya kataka komo subati lyo monyene bone shuga mami kataka koleta liberera kega omusubati lya kamwake tafrau akamuruta inse akawete ngesereria aye akamotebuginga ngwe gogokora cieko mono kati musajo lijwa gesierie keria ngonyore akobwate iguru nyuma bungo bieza kurwa mwiga bono pero amanya musajo gisira jiteka ozomo kugura jitamba nyoro mugano ngerete ko yobwati yobwati ojoto results but ante be to giukorera pi anyway to basa ko ngaina ka wewe family yao that's what I want to say shortly eyo to basa ko ngaina ka wewe family yao family yao ne family yao kende ke kobera na ogo tamagochia abantu bande bonsi mbatamera kinyo mongino ona bagotera naye abana bao they will stand there but this is our dad what everything and they come to nginyole go chimarera kere TBT nginyole make sure if family ya oni bwate ndagera abana mbe sogete buya afya yabo mbuyere na kere gento ngire mwao